Demat, setuni e Cantal, e cumun trisac, pellus breiz, met var e roudou me mestra, rag ul liam di hortoz zo etre trisac a breiz. Pesur liam, var a seblon eus na kouignaman, na chouchen am. Met un iliz zo, unan eus re gosa an departamant. Un iliz gweslet da zan bozir, a savet adaleg an unegvet kanvet. Pehet e vefe mon e bioeb gweladenni an ei. Ever ke ar porched hag an nor vraz eus an trizekvet kanvet, deontre, marteze e vo kavet gant eont traoù di hortoz e barz. Setuni en iliz, deistum ur groaz latin, un neo, diouat neo, ur groazen hag ur chantele a ya da ober an ei. Er chantele eus ur sternoter eus ar seitekvet kanvet, a daoual zo, unan a gleiz hag e gile a zeo, savet en trizekvet kanvet. Togenou kizellet ker, a welon, ivez, hag un nebet objedou prezius, men netra da welout gant breiz. An traoù nemetto non eus ket sellet outo betegen e ar gwerennoù livet. Netra especial gant ar regenta, met souezuseur e arema. Skeude naoui a reont ur vojen eus breiz, eus Montfort sur Meu. Barc'hed e oa bet ar rastel ur plariaou an ker meurbet gant an outrou Montfort. Pedet edo a Sant Nicolas, atreus furmet e voe gantañ en enouadez. E gise, e c'hellas terrout kuit pe nijal kuit kentor diouz ar rastel. Hag e pat kantvejou, pep ploaz e teu etre enouadez gant e oa digou en iliz Montfort da zaludi ar sant. Ur vojen eus breiz eo, kontet gant Chateaubriand en ele ur envorennoù en tual d'ar bez, an eus netra da welout gant Cantal. Souezus e. A souezus ur c'hoaz an displegaden. Ar gwerennoù livet se a eus breiz, eus iliz priziak e galek, Morbihan. Penosta en em gavet e Cantal. Ne ket peursk ler c'hoaz, met elfennoù an istor zo. A-rog an el brezel bet e voen divontet evit bezañ renevezet, marteze lakaet e goudor ivez hag an kounarret. Ne voen ad gavet nemet e 1903 a trihugen en un dastum lec'h eus ar monumentoù istorel e Champs-sur-Marne e Seine-et-Marne. Ha ne oa ket skriven mat an anv war a c'haset medon moarvat rag lennet e voe trisac e ler priziak a neuze e voen kaset da Cantal. E 1900 a pevar-ugent e voen rumen monument istorel, men ne voen na renevezet, na lakaet en iliz, rag gwerennoù livet a oa dija. Gwerennoù livet Auvergne eus 1900 war-ugent. E 1900 a pevar-ugent e voen renevezet a gret divarno ur werenn livet brasoc'h rag ne glote ket e men gant hini ar prenez ma voen lakaet un tamm war-lerc'h. E 1901 a pevar-ugent. A re a oa en iliz a voe lakaet en tiker. A setu penoz e oa en em gavet eno gwerennoù livet eus ar Morbihan, hag in deuet da vezañ ar e gosañ e Cantal. N'ouzon ket re e petra eo kentel an istor. Men ma c'hoarez deoc'h lakaat tammou eus ur glad e kasedou, skrivit mat war an tikedennoù mar plij.